Akhensa ku va mpfuleli channel ya Matimba ya Emmanuel Maluleke YouTube channel. Kombela mi subscribe ku channel leyi kota ku kula ku fana na ti channel letin'wana. Ku na mhaka leya ya ku va ku swimanimani i loyi swimanimani i ya xwela mutini wa mani va ri i endli swilo swo karhi ka munhu ivi munhu luya a tela hi makhombo or a tela hi mabadi. Loko muti wo karhi va biha muti ivi munhu a fika a xwela laha mutini luwa ivi va n'wi khoma, a nga khomi hi vona vanhu va laha mutini luwa, i khoma hi n'anga leyi yi nga fika yi biha muti walowo, yi nga fika yi siya bodyguard yo rindza muti walowo. Ivi n'wina se loko va mi kumini or mina se va ni kumini laha mutini va ta va byela n'anga liya or va byela munhu loyi a nga ta tiyisa muti ku hayi swimanimani i xwerile le mutini or hayi hi n'wi khomini, se n'wina n'anga ku n'wi chucha i ri yini? Ivi n'anga yi ku hayi mina ku chucha munhu yaloye ni ta lava 30,000 or ni ta lava 20,000. Ivi maxaka ya munhu luya va ya humesa, ivi loko va humesa ivi n'anga liya yi n'wi chucha, ivi n'wina mi ku hayi va ka swimanimani va loya why swimanimani a xwerile laha mutini luya, because vanhu lava a ni va tiyisa muti wa vona va ye va ya lava n'anga or va lava munhu a va biyela muti ku mindyangu loko yi ta laha mutini leyi nga fiki yi nghena loko munhu a ta na phuruphuru ya yena or minghwavava ya yena va fika va yi khoma kwalano. Ivi hi suka hi ya ni le ka timovha swi tano, a ni ku na lava va ku hi teka timovha hi ti yisa ku tindhawu to karhi va fika va ti boha va ti tiyisa, naswona swi tano swilo leswiya. Loko wena i fika i loya movha wa mina yi ku lava ku ta ni endlela makhombo ku ni kuma tinghozi or movha wa mina wu tshwa or movha wa mina wu yiviwa, loko vanhu lava va yiva movha luya va fika xikarhi ka mpfhuka ivi va fika va veka movha luya va fika va tsutsuma, a va tsutsumisi hi mina, va ta tsutsumisa hi tokoloxi liya n'anga liya ya mina yi nga fika yi chela laha ka movha lowa mina ku hayi loko vanhu va ta na mikhwirikhwiri va nga yi yivi movha lowu, or vanhu loko va ta na mikhwirikhwiri va lava ku endla makhombo yi nga kumi nghozi. I kuma ku ni fika ni chayisa murhi ivi wena i kuma ku i ni loyini, ivi i kuma ku swilo swa wena swa vutomi swi nga lunghi, ivi ya n'angeni wo karhi loko fika ka n'anga yo karhi yi fika yi n'wi byela ku hayi a ni wena i endle munhu wo karhi swilo swa so ivi a fika a chayisa murhi, se wena famba ka munhu luya i ya kombela ku pfumela or ku rivaleriwa ka vanhu lavaya. Ivi loko yi ta ka mina ni ta ku byela ni ku hayi movha laha u tiyisangi mina wu tiyise hi n'anga ya mina yi ri lava mali yo karhi. Ivi na leswiya swa ku mi kuma ku vanhu va holova, loko va holova i ku i ndlela hi mpfhukapfhuka ivi i fika i chokeka, ivi loko i fika i ni hopahopa hi swilo ivi ni betetela hi swilo, ivi i fika endhawini yo karhi i fika i tshama i ri na makhombo i kha humelela hi mabadi. Loko humelela hi mapatu va ta ku byela va ku wena i tshama i ba munhu wo karhi or wena i tshama i tsutsumisa munhu wo karhi or wena i tshama i yivela munhu wo karhi riqingho or i n'wi yivele mali, famba ya kombela ku pfumeriwa ka munhu luya hi ku mali leyi nga yi yiva munhu luya hambi ya yena le ku vaveni swilo swa yena mikombi ya yena hi yona yi nga ku khoma wena, famba ya rivaleriwa ivi i fika i ta rivaleriwa ka munhu luya nga n'wi yivela. Se vanhu a hi tshikeni leswiya swa ku loko munhu a xwele mutini or munhu a humelela hi makhombo hi ku yini ku va ka swimanimani va loya or i lwe na swimanimani ya nga n'wi a nga loyangi hi yena, i mikwembu ya yena. A ni swi fana na n'wana loko a thusiwa ha ri ntsongo wa tlhaveriwa ku a tiyisiwa ka muti walowo, na munhu loko a xava muti or a aka yindlu or a xava xitandi or a kuma xitandi a ba swigungu a dzima mikhukhu laha or a endla xiplatana wa wu tirhela wa wu tiyisa muti wa yena na movha swi tano, se mi lwa na mikwembu.